Yeah. Yeah. It's Crazy Crony MLT. Is ngiyaye ngizizwe ngathi mfana impilo imile, ngizwile nina nihamba nithi mina engathi ngwile, mele ngithole isipani, ngiyeke manje ukulala emini, mele ngibale ngibe yinto mina emphakathini, mele uthole imali uthathe konke ungashiyi ishintshi on the street, mfana babheke bonke, ungathembi impintshi. Wena phuma uyithole, uthole wakho, unganaki ishiki. Wena phuma uyithole, uthole wakho, ungathathi isipili. Yebo, impilo inzima, ngeke ngithi ngiyacomplaina. Wena bafaka isicima vele, bonke bazocomplaina, kumele ubange isidina ngoba akekho ozokhokhela. Ungayinaki izitha, khanda imali, uzobabona later mese zilunga izinto, uzobabona bazoqala bayahitha, bazokubiza uhlanya la mgaqweni uma sebona ucosha amaphepha. This is world war, uye empini okusindo wabaleka usaphila namhlanje ngoba imilitant yamyeka. Ungaba crook, ungaba utsotsi, ungaba ipantsula, ungaba inyoni, ulele kwena kulo mhlaba, ungaba yini, uzoba isoni ngoba kuningi abangakuqondi and baningi abangaqomi and baningi abangaboni. Uyashizila uma ungoni, kumele ushintshe lifestyle, kumele ushintshe abangani, kumele ushaye ijikekeke men yokubuka iphambano, kumele ushaye ijikekeke men yokuncipha usathane, kumele ubekezele impilo nawe kuyoze kuhlangane ngoba nathi sikhule kanje sifunda ngamaphutha mena impilo yashintsha manje, sithule meni siyayibuka. Yebo, nathi sikhule kanje sibuka kodwa sakhula kulo mhlaba, khuluma imali iyona ewumsuka. Umphelezele emgaqweni labo tsotsi bamvimbezele, ubekezele la emphantweni labo sinaye bamcindezele, ubekezele labo sinaye bashiye gcwele. Kulamalanga umfundisi ukhipha isibhamu, insizwa ngapha isina indlamu, okade inyoni usayinyoni, makhruga wonke asika utshani, ingane encane iphatha isibhamu, umgaqo wonke ugcwele igazi, shaya ucansi asifake ijazi, kanti ekasi kwenza ikhru ongeke uzimele, still isibanga nesicefe sihamba sinyuka le steps. Ngiyabonga Nkosi, ngiblessed. Ubani othi unext? Clever ngigayi respect, ngizondela icherry, ngibuka kabi ndoda isisoka nasikhwele, nithi sime emakhoneni ekusema umgaqo awunasikwele, fika ushintsha lesimele ngathi driver nesikwele semgaqweni, ngiyahlanganisa noma ukuthola mo cash, ungabheklishi mina ukugwaza mina imbuzi nje ifele. Ungaba crook, ungaba smart, ungaba unqesta, ungaba inyoni, ungaba isilima, ungaba impatha isihlakaniphi, ungaba ixuku ngoba kuningi abangaqondi and baningi abangaboni and baningi abangaboni ukuthi likini elikhulu ixuki meni iyafa engakhali, dala score engabali ukudlula lana, ungakhali, licindezele ingajampi, mhlawumbe ingakho ingagcwali, sidla inkambi engafani, sidlala igqomo elingafani, ebhoni batshela bagcwali. Yeah, it's MLT Crazy Crony 2024, still here, still killing these niggas. Yeah, one time, what up? Non-music, non-creation, day. One time PP, big up, A-Bon, Mafia, Lupsela, TBN.